Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ luˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ July ha pa 13 nyi, shiˉ peuˬ 3 nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ ve ha pa liꞈ hk'aw htawˇ laˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ ka naˉ 26 te 29 awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, chaw teˇ g'aˇ heh hk'aw lo awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ leh mvuhˇ shawˉ tu la ve yoˬ. Awˬ yawˇ oˇ ve hk'aˬ hk'e te yeˬ la uiˍ la ve htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ. Miˬguiˬ yawˇ hk'aˇ yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ awˬ yeˬ yeˬ la leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu, awˬ hk'awꞈ nawˉ awˬ nu awˬ hk'aw lo awˬ shiˍ nawꞈ la maˍ la ve yoˬ. Meh la leh g'euꞈ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve pa taw, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ cawˬ haˉ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh g'euꞈ ve yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ k'oˆ ve yoˬ. Uiˍ la chehˇ ve htaꞈ mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve tawˇ pa haˉ awˬ lawn chi teˇ, awˬ yawˇ sheˍ ve awˬ lawn tawˇ pa haˉ chi ve lehˬ, Maˍkuˆ liꞈ chi awˬ hk'aw lo ceh tiˉ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e te leh uiˍ la ve le k'oˆ ve chi, awˬ yawˇ sheˍ ve htaꞈ cuˇ leh yawˇ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngeh jaˇ ve yoˬ le. Chaw teˇ g'aˇ awˬ yawˇ sheˍ ve yoˬ. Sheˍ peuˬ a k'o yawˇ leuˉ a ve yoˬ. Awˬ yawˇ chi hk'aˬ hk'e te uiˍ la le, hk'aˬ hk'e te yeˬ la ve le yawˇ maˇ shiˍ. Sheˍ kuiˉ aˉ ve awˬ yawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ pa taw yawˇ awˬ yeˬ yeˬ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ k'o awˬ veˆ veˆ la ve, awˬ nu nu la ve, awˬ nu hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ k'o awˬ shehˍ hpaˇ chaw ca g'euꞈ yuˬ ve, k'o awˬ shehˍ hpaˇ awˬ sheˍ a ve ceh tiˉ shiˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o g'euꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la ve k'oˆ ve kaꞈ, chi hk'a shuˍ yoˬ. Awˬ yawˇ sheˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Hk'aˬ hk'e te leh hk'aˬ hk'e te htaˇ uiˍ la leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ laˇ k'o, oˇ g'a g'euꞈ law k'oˆ ve htaꞈ shiˍ la ve hk'e le yoˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Oˇ awˬ lawn chi ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve lehˬ, a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ ve chi chaw yaˇ te maˇ g'a k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ yawˇ chi hk'aˬ hk'e te leh yeˬ la ve le k'oˆ ve chi chaw yaˇ maˇ shiˍ. Yawˇ hk'aw yawˇ hpehꞈ la ve ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ ve, maˇ heˆ. Awˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ keu taˍ leh, chaw yaˇ awˬ yawˇ chi ve htaꞈ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo keu piˇ a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬ shaˍ miˬ chu te leh yawˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ nuˇ la piˇ lawˬ leh, piˇ la piˇ lawˬ leh, awˬ yeˬ yeˬ la tuˬ awˬ g'aˇ piˇ ve pa taw, awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la ve, hk'aˬ hk'e te nuˇ la leh hk'aˬ hk'e te yeˬ tawˆ la ve le k'oˆ ve chi a shu kaꞈ maˇ mawˬ, a shu kaꞈ maˇ shiˍ. Tiˇ g'aˇ k'o lehˬ yeˬ la ve ceh tiˉ shiˍ. Oˇ ngaˬ tiˇ g'aˇ kaꞈ maˇ yeˬ la law le, hk'aˬ hk'e leh awˬ yawˇ maˇ daꞈ ve hkawˇ, chaw yaˇ awˬ chi hk'e ceh tiˉ shiˍ ve chi pa taw, hk'aˬ hk'e ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ maˇ k'oˆ le, chi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve a shaꞈ chi ve htaꞈ ca maˇ mawˬ g'a. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha te taˍ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw a shaꞈ cawˬ ve chi teˇ maˬ chi awˬ yeˬ maˇ yeˬ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi maˇ yeˬ la tuˬ awˬ pon teˇ k'o te g'a ve le. Awˬ yawˇ chi ve maˇ yeˬ la tcuh gaˇ k'o, caˉ meh piˇ a ve, maˇ heˆ k'o hu meh piˇ a ve, maˇ heˆ k'o dawˆ cehˬ piˇ a ve, te luˬ ve awˬ g'a ve, yeˬ la tuˬ k'o chi chaw yaˇ te maˇ g'a le. Chi pa taw miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ le ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇ hpanˍ miˬ hpanˍ ve cuˇ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ te chehˇ ve teˇ hpaˍ chi tawˍ maˇ g'a le. Mvuhꞈ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ hk'aw yeˬ tawˆ la ve yoˬ. Maˇ loˍ cawˇ ve chehˇ kuiˬ teˇ k'o ngaˬ hui hpawˇ baˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpaˍ ngaˬ hui ti keu ve yoˬ. Ti keu ve hk'a peuˬ kaꞈ yeˬ la g'a ve maˇ heˆ. Yaꞈ taw te luˬ ve teˇ k'o chaw yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon te sha jaˇ kaꞈ, teꞈ la tuˬ awˬ pon te ve lehˬ chaw yaˇ te maˇ g'a. G'uiˬsha ceh tiˉ te g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a henˇ yoˬ. Chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw G'uiˬsha ceh shiˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ceh te laˇ g'a ve yoˬ. Maˇ g'a suh tuˬ awˬ pon saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ a shaꞈ caˉ naˆ tsuhˇ juˇ ve naˆ tsuhˇ chi ve keu ve oˇ ve keu ve, yaꞈ hk'aˇ teꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha maˇ teꞈ tcuh k'o, a shaꞈ caˉ naˆ tsuhˇ hk'aˬ ma juˇ leh naˆ tsuhˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve hk'aˬ ma keu keu teꞈ la maˇ g'a. Chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ la ve k'oˆ ve chi, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw tiˉ cawˬ ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teꞈ ve g'awˇ hpaꞈ sha hpaˍ laˬ hpaꞈ htaˇ ve awˬ yawˇ g'uiˬ hk'a hk'a peu-eˬ hk'aw cawˬ ve a shaꞈ k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ te leh teꞈ la g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha te taˍ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve chaw yaˇ awˬ te luˬ ve, te paˆ ve, te luˬ te paˆ ve dawˆ paˆ ve ceh tiˉ te g'a ve k'oˆ ve chi teˇ maˬ. Chi pa taw a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi lehˬ, suhˆ cehˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ, mvuhꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ tawˆ la chehˇ ve, daꞈ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ chehˇ k'o, G'uiˬsha lehˬ a shaꞈ teꞈ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve shaˉ hkiˆ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la chehˇ ve kaꞈ chi hk'a shuˍ yoˬ ce. G'uiˬsha uiˍ mvuhˇmiˬ uiˍ la mvuh la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ uiˍ la laˇ k'o maˇ heˆ. Ngaˬ hui suhˆ cehˬ te a ve, ngaˬ hui g'awˇ hpaꞈ mvuhˬ na shehˍ a ve, ngaˬ hui mawˇ te a ve teˇ hpaˍ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la ve, hk'aˬ hk'e teˇ hkui uiˍ la ve naˍ dawˇ leh nawˬ piˉ htawˇ hk'a leh yuˬ teh leh hk'awˇ hk'a leh hk'awˇ hpui leh nawˬ nyi a nyi. Uiˍ la chehˇ ve htaꞈ nawˬ nyi leh maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ zuhꞈ muiˉ k'a ve k'awꞈ nawˇ la oˇ teˇ ceuˬ uiˍ a laˇ law. Teˇ nyi nyiˇ nyi maˇ k'ai k'o k'o, chi hui hui k'awꞈ hpehꞈ awˬ lawn. Uiˍ k'ai la chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na uiˍ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ hpehꞈ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kaꞈ G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, yawˇ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ yawˇ nyi ma hk'aw g'a kaˇ leh yawˇ hk'aˬ hk'e te uiˍ la chehˇ ve le k'oˆ ve chi, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ jawˬ, yawˇ hk'aw yawˇ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ shu nyi k'o shiˍ ve, nyi ma hk'a nyi ma tiˉ k'o mehˆ g'uiˇ nyi a k'o ngaˬ hui chi chi hk'e k'ai law oˇ hk'e k'ai law dawˇ ve, ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ mvuh chi hpu la ve, hk'aˬ htaˇ hpu la ve le maˇ nawˇ. A nyi shawˉ k'o maˇ hpu a mawˬ sheˍ ve, hk'aˬ teˇ hkui hpehꞈ la ve ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ pa k'ai chehˇ ve, chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ yoˬ heˆ maˇ heˆ k'oˆ ve chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ paˇ lo chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve, a lo chi hpaˇ k'oˆ ve, a shaꞈ uiˍ la ve ceh nyi ma k'o ciˉ kaꞈ maˇ pa sheˍ, chi hpaˇ k'oˆ cuˇ yiˍ chi ma chi ma henˇ laˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ pa mawˬ. Nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ pa leh a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ maˇ pa ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ cawˬ, yawˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ pa taw yawˇ maˇ pa g'a ve. Awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw cawˬ k'o ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chaw teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi pa k'ai ve, suhˆ cehˬ naˇ naˇ te laˇ k'o chi mvuhˇ haw meuˆ chehˇ ve k'oˆ ve shiˍ ve, suhˆ cehˬ chi teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi uiˍ la chehˇ k'o chi lehˬ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve shiˍ ve. Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve kaꞈ oˇ hk'e yoˬ. Hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve le maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ mehˆ hk'oˆ nyi a k'o, oˇ uiˍ jaˇ law, awˇ teˇ hk'awꞈ tiˉ maˇ mawˬ shiˍ kaꞈ chi hui hui hpehꞈ awˬ lawn. Oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ awˬ pon htaꞈ ma te le suhˆ cehˬ kaꞈ yawˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo miˬ hkuiˇ miˬ chu g'a caˇ lo ve hk'e, chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve henˇ yuˬ ve G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ chawˇ te ve G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ ceuˬ yawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve kaꞈ pa k'ai ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ, awˬ meuˇ meuˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve awˬ hoꞈ ha tawˆ la ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o biˇ la ve yoˬ. Suhˆ cehˬ teˇ cehˬ htaꞈ ngaˬ hui ti k'o, awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la leh awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ veˆ veˆ la leh, awˬ tuiˍ tuiˍ la leh, awˬ veˆ veˆ la leh, awˬ shiˍ nawꞈ la leh, awˬ leh meuˇ k'o g'a g'euꞈ jawꞈ ve hk'e le. Awˬ yanˇ oˇ ve teˇ yanˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve biˇ ve lawꞈ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ lehˬ, cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve htaꞈ gaˬ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ ngaˬ hui nyi ma g'a dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui nyi ma g'a dawˇ zuhˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ g'a yuˬ ve yoˬ. Hpeuꞈ meuˇ laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ awˬ caˍ hpeuˆ caˇ maˇ g'a. Hpeuꞈ meuˇ laꞈ haˉ te leh laꞈ haˉ ngaˬ hui awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Yawˇ uiˍ la tuˬ ve, yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve, yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ kaꞈ awˬ veˆ veˆ tuˬ, awˬ shiˍ nawꞈ ve oˇ ve uiˍ la heh la ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a law ve hk'e, nyi ma g'a dawˇ zuhˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ dawˇ law kuiˬ g'a k'awꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chi awˬ tehˬ awˬ na biˇ la tuˬ ve dawˇ law ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a cawˬ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'euꞈ jawꞈ tuˬ awˬ pon awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ lawꞈ k'awˉ yuˬ leh ca g'euꞈ jawꞈ e ve k'o hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ awˬ leh meuˇ gaˬ k'o g'euꞈ jawꞈ tuˬ ve k'o hk'a dehꞈ gu hehnˇ taˍ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ awˬ yawˇ shehˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hk'aˬ hk'e te uiˍ la ve htaꞈ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ gu a tuˬ loˍ la law le k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ k'o, ngaˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ-oˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 25 tehꞈ 34 awˬ hk'aw lo g'aw nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e g'a caˇ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a dawˬ tuˬ, hk'aˬ hk'e g'a veuꞈ g'a deh tuˬ a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon taˇ dawˇ hkiˉ. G'uiˬsha kanˉ te chehˇ ve pa taw taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ kawˆ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw lo yoˬ a k'o, ngaˬ hui ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ e k'o maˇ nawˇ la tuˬ ve maˇ dawˇ haˍ. Mvuhˇ shawˉ tu la k'o maˇ g'a caˇ la tuˬ ve maˇ dawˇ haˍ. Ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e hk'a lehˬ te teh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a caˇ ve, meuꞈ aˬ k'oˆ piˇ k'o caˍ laˇ ve hk'e le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha kaꞈ ngaˬ hui loˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ gu teh taˍ ve pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ cawˬ ve pa taw, dawˇ haˍ ve teˇ ceuˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ pa awˬ e cawˬ k'o dawˇ haˍ ve maˇ cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha cawˬ ve pa taw a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ ve awˬ pon, a ciˉ kaꞈ taˇ dawˇ haˍ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ jawˬ yuˬ kuiˬ g'a ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve htaꞈ pa taw, nyi ma maˇ zuhˬ ve htaꞈ ngaˬ hui ponˬ k'ai g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ yuˬ g'a ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ kanˉ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 5:17 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi ma maˇ zuhˬ ve taˇ dawˇ, nyi ma maˇ zuhˬ ve taˇ cawˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo nyi ma hk'a dehꞈ zuhˬ leh G'uiˬsha ve awˬ yanˇ law, oˇ hk'e maˇ law k'o, a htoꞈ ma hpehꞈ tuˬ le. Aˍbraˍhanˍ hk'e le hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ, nawˬ htaꞈ awˬ shinˉ caˇ tuˬ ve yaˇ paˍ pehꞈ laˇ k'oˆ a ve kaꞈ maˇ piˇ laˇ mawˬ. 14 ngaˇ hk'awꞈ law gaˬ kaꞈ maˇ g'a sheˍ ve pa taw, G'uiˬsha chi maˇ piˇ laˇ-o ve hehˉ k'o leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve awˬ ceˬ ma shiˍ laˇ ve Haˍgaˍlaˆ k'awꞈ heuˆ leh oˇ kaˬ lo Iˉsaˍmeˍlaˆ paw la ve, maˇ heˆ sheˍ law. Saˍraˆ 90 hk'awꞈ gaˬ la htaˇ teˇ pawˆ Iˉcaˆ paw la piˇ a ve pa taw, g'a te yaꞈ aˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ 25 hk'awꞈ maˇ law g'a, 15 hk'awꞈ hk'e gaˬ leh yawˇ maˇ heˆ heˆ ca te ve pa taw g'a dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yawˇ ve yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ taˍ ve. Ca taw G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh law g'a tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e te law chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hkui tcuhˉ teh tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nuˇ nehˍ ve hk'aw, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ law chehˇ tuˬ teˇ maˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ gaˬ k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ te tuˬ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ yanˇ htaꞈ hk'a leh nyi ma dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ te law g'a ve chaw hpehꞈ piˇ leh, awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha lehˬ naˍ mvuhˇ naˍ taweh shawˍ baˬ chiˇ baˬ taˍ ve maˇ cawˬ. Yawˇbaˆ leh awˬ chawˇ teˇ hpaˍ Yawˇbaˆ htaꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve, hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te leh G'uiˬsha ciˍ yanˍ piˇ ve chaw mawˬ jaw laˇ k'oˆ ve naˉ, maˇ mawˬ jaw k'oˆ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi leh haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ti mi caˬ ti kaꞈ mvuhꞈ g'a mvuhꞈ piˇ ve yoˬ. Shaˍ ma ti kaꞈ mvuhꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ k'o mvuhꞈ naˆ tsuhˇ bawˆ piˇ maˇ bawˆ piˇ k'o g'a gehˆ piˇ ve yoˬ. Daꞈ ve te taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo maˇ daꞈ ve chaw cawˬ la ve pa taw, oˇ ve htaꞈ chaw g'a yuˬ baˬ piˇ ve yoˬ. Teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve nyi ma taˍ hk'aˇ te hk'aˇ dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ tiˉ k'o, ngaˬ hui g'a yuˬ baˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te yuˬ baˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve chaw a shu le k'oˆ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve law. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 17 awˬ hk'aw lo nyi ve, 16, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Liꞈ hpu hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu dawˇ pawˍ piˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ la ve yoˬ. G'uiˬsha ve chaw lehˬ hk'aˬ hk'e te leh biˇ ve chaw, biˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ te laˇ ve k'oˆ ve, daꞈ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le awˬ pon gu taˍ ve chaw hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve kanˉ te puiˉ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Liꞈ hpu lehˬ aˬ htoꞈ ma te laˇ le, maˍ piˇ ve, venˇbaˆ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, k'awꞈ daꞈ la piˇ ve leh hteˇ ve cawˇ ve htaꞈ te tuˬ maˍ piˇ ve yoˬ. Chi hk'a peu-eˬ awˬ pon Liꞈ hpu lehˬ awˬ bon cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi le le ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha chaw yawˇ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh gu baˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ awˬ g'aˇ k'awꞈ keu leh daꞈ la tcuh laˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ leh haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ baˬ leh daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ dawˇ haˍ ve nyi ma taˇ cawˬ piˇ. Shaˍ maˍ yawˇ ehˉ nyi yawˇ cawˬ ve ceˇ. Teˇ yawˇ k'oˆ ve, A loˬ, ngaˬ miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e leh mvuhˇ hawˉ te leh awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la, awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la leh awˬ yeˬ hpehꞈ la k'o, g'aˆ teˇ g'uiˬ htawˆ caˇ la hkiˉ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Teˇ yeˬ awˬ le, teˇ yeˬ k'o maˇ heˆ, ngaˬ lehˬ peuˇ miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e tuˬ ve, miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e leh awˬ yeˬ yeˬ tawˆ la leh teˇ pawˆ tiˉ awˬ cehˬ lonˉ hpehꞈ leh awˬ tu lonˉ hpehꞈ la tcuh tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, oˇ miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ yehˬ lehˬ miˬguiˬ hk'aw tehꞈ tehꞈ maˇ loꞈ-e gaˇ k'oˆ leh awˬ htaꞈ hpawˇ ceh chehˇ leh g'aˇ ma peuˬ teˇ hkeh laˬ leh gaˇ a leh awˬ htaꞈ hpawˇ ve shaˍ ma yawˇ htaꞈ htawˆ caˇ k'ai ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon chi G'uiˬsha ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo cawˬ leh, uiˍ la chehˇ ve k'oˆ ve chi kaꞈ G'uiˬsha ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ mehˆ k'o G'uiˬsha mvuhˇmiˬ hpawˇ lo uiˍ la tuˬ te laˇ ve htaꞈ tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo maˍ laˇ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ, haˉ chawˇ haˉ pa te ve, pehˬ ve, tzuhˇ ve, te ve, hkawehˇ ve, yaꞈ daꞈ ve, caˇ daꞈ ve, tzuhˬ dawˬ peuˇ ve, te poˬ te leuˉ ve chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ nyi le le yuˬ baˬ leh, G'uiˬsha ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ hpehꞈ ve, haꞈ pehnˇ ve, ha lehˬ ve, dawˇ sha ve, ha k'aˉ ve, dawˇ zuhˬ ve, ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma nuˇ nehˬ taˍ ve, shu awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te puiˉ ve, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'a puiˉ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le ngaˬ hui veuꞈ deh ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui maˇ jawˬ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ la ve, oˇ ngaˬ hui a nyi leh oˇ awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ chi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ jawˬ kaꞈ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ shu g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ daꞈ ve ceuˬ ve tehꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, nawˬ hk'aˇ nawˬ htaꞈ nyi leh ngaˬ htaꞈ nyi leh G'uiˬsha htaꞈ shu shiˍ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a nawˇ la ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve hk'e le awˬ meuˇ meuˇ uiˍ la biˇ la ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ sheˆ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh g'a na g'a henˇ yuˬ taˍ ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ awˬ meuˇ meuˇ mehˉ k'ai leh, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve G'uiˬsha mvuhˇmiˬ ve a loˍ teˇ hpaˍ teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi biˇ la ve pa taw, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui maˇ jawˬ htawˇ shu nyi leh ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui baˬ maˇ g'a ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ teˇ hpaˍ htaꞈ baˬ g'a tuˬ Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ laˇ sheˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ veuꞈ deh leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ ve hk'e, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ pa taw, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ htaˇ, g'a caˇ tuˬ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ g'a yehˇ tuˬ chehˇ kuiˬ mui kuiˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ciˇ tuˬ ve kanˉ mawˬ tawˍ kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon maˇ k'oˆ, shu htaꞈ ga piˇ tuˬ bon kanˉ te tuˬ loˍ ve hpu shi teˇ hpaˍ g'a tuˬ, ngaˬ hui a shaꞈ hu ve kanˉ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a loꞈ e leh g'a te k'ai chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a te kaꞈ, nyi ma hteˇ ve cawˇ ve hk'a biˇ cawˬ ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va leh ngaˬ hui ca caˇ g'aꞈ caˇ ve kanˉ te caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e piˇ laˇ-oˬ. Ngaˬ hui g'a piˇ cawˇ ve mawˬ tawˍ kanˉ awˬ hpfuhˇ, ngaˬ hui g'a piˇ cawˇ ve yehˬ hpfuhˇ, ngaˬ hui g'a piˇ cawˇ ve jeˬ cha taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ, ngaˬ hui shaiˍ peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Leuˉ leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve htaꞈ pa taw, haꞈ pehnˇ ve jeˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui pfuhˇ taˍ ve pa taw, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve jeˬ htaꞈ sheh teˇ nyi le le shaiˍ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve, yaꞈ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ keunˍ daꞈ cawˇ daꞈ ve hk'e ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hawˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ sheˍ, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ piˇ laˇ sheˍ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ chehˇ a cawˬ sha tuˬ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ, dawˇ haˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'o dawˇ sha ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui ve dawˇ haˍ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a ga pfuhˇ leh ponˬ laˇ sheˍ. Bawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o maˇ bawˬ leh kanˉ coˇ caˇ tiˉ peuˬ tuˬ ga laˇ leh, kanˉ coˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o leuˉ leh uiˍ la daꞈ la tuˬ ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ kanˉ te leh cawˬ ve chaw htaꞈ htehˍ piˇ ve hk'e le, cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ htehˍ k'awꞈ lawˇ laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ yaꞈ nyi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ ngaˬ hui k'oˆ ve yaw ve te ve dawˇ ve nyi ma taˍ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'a caˉ daꞈ hk'a hpuˇ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ geh awˬ chawˇ te k'ai chehˇ htaˇ shu awˬ pon hiˉ kuiˬ jawˬ kuiˬ hk'a dehꞈ dehꞈ hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui maˇ g'a te yaꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh venˇbaˆ maˇ g'a te tuˬ tawˍ taˍ laˇ sheˍ. Daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ leh g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ tanˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ, miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon, Yaꞈ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ peuˬ laˇ.